For the previous video wey I do on how Ince take bring almost 21,000 euro motor for this woman for RDC money, I wan redo this video again for the purpose of people wey no see that video and wey no see the video wey I first do concerning the money. So if today is the first time coming across this page, please like this video, drop a comment and share for more people, and follow us for more news. As you do that, thank you and God bless you. My country people, free money, e dey sweet. As e dey sweet, na so e dey purge. You don notice say if you work, dem pay you 800 euro. That 800 euro, you go fit calculate wetin you use am do. But if government pay you 1,000 euro, you no go fit calculate wetin you use that money do. So that's why free money, e dey sweet to chop, and na so e dey purge. So if you dey receive RDC, Reddito di Cittadinanza, citizenship income, yellow card, wey dem dey pay every month to people wey don reach 10 years resident, you know say you never reach. Na two things I wan tell una. E say that if e expire, no go renew am. Because na the renew wey this woman go put her own for renew, na im dem take bring to almost 21,000 euro for am, make she go pay for motor so. Or better still, go court am. Tell dem say, you no know say dem say na 10 years e dey reach o. You just see am, na im make you come cancel am. Go block am by yourself, or just pray make you no get problem till you just suffer chop am finish for the 18 months. After all, dem also on 2024. So if your own dey expire now, you say make I quick chop am now till that time when dem say dem wan cancel am. That now till that time when dem wan take cancel when you wan quick chop, so you fit still enter gbege. This woman dey withdraw 500 euro every month for Bangladesh town. She go go withdraw 150 again for Posta. All those one no even reach o. As e expire, she still go put am for renew. Inside that card so, dem dey pay e two children money enter almost 400 euro. That's a month im dey receive 1,500 free of charge. So those of them wey dey receive am, let dem say, let who have ear hear. Tomorrow, I still dey here to share the news, come give the rest people wey be say dem no dey hear word.